Akles mamulang. Mamulang ko kanu, ngaring mapanula. Mele pangiya kanuing matbut kong tiwa. Migsantung ko kanuking labwad ning tula. At pisawili ke ing karinaning luwa. Migbaboy kanu kakuing delusyon. Inya melabog yung kakong persepsyon at yan timbalanin ng halusinasyon inya pigawa mo yung kakong emosyon. Ngaray latutudin ng akakit ko akako daralo magkanakang tao. Ngaray latutudin ng tatalnan ko masami yung pulaklaking kakong pamao. Ngaraking eto tung lahi kong mahalan, metong kong pensipeng kagalang-kalangan. Ngaraking esedaing kakong imalan, ateya palasyo eng kakong toknaka. Nung yan ekatutwa, nung lipang ko isip, o nanuing tutong at siyuketi sulip, at inwaring gloryang sukat na nga silip ng amteka na akong makasumpang lasip. Sabihan niyo ka na ako ikong mga biyasa nung sukat lakwan ingiyato ng tusa. Sindak, danot, sakit, pasakit, parusa, o yan niya yung piyera ding maltang lalasa. Inianong kanako ating laltomol tu, ila ding jablitang papainom panulo. Purida akong subliking likwan kong iyato, anong nuing tanop, ing sakit, ing gulo. Uluan demo kanuing isip kong lipang, pankaring magtusa mabekot, mibilang. Ing dapat uluan dayay ning manyintang amasakit abie. Yan ing makamulak.